ven acá, Chani, Chani. Tú agarra Chani, ¿ya? Agarra Chani. Agarra Chani. Ya, ya. Y acá está, ponlo en el piso. Dijo, hoy no puedo, hoy día tengo una visita con Chiqui. Pero no, hoy no está Chiqui. Es el perro. Se besaron, se dieron un besito. Renzo, agárralo de nuevo. Prepárate a dejarlo, ¿ya? Para yo esta chanilla, que se visten de nuevo.